tirlun sydd gyda'r gorau yn y byd. Mae'r safle yma ar yr un rhestr a rhai o atyniadau mawr eraill, y Taj Mahal yn India a phyramids yr Aifft. Erbyn heddiw, mae'r hen chwareli yn fwy o faes chwarae. Ond bron i 2 blynedd ers i'r ardal hon gael statws UNESCO Treftadaeth y Byd, mae yna bryder bod angen gwneud mwy i hybu'r ardal. Hoffi sy'n amlycach i'r ymwelwyr sy'n dod yma o beth ydy'r hanes. Annog nhw eto i ddysgu am y chwarel a pethau sy'n amgylchynu'r Wyddfa, dim jyst yr Wyddfa a'r llyn. Mae yna mwy iddyn hynna, ie. Ella bod nhw'n rhad jyst yn dod am eu gwyliau a ddim yn sylweddoli go iawn y gwreiddiau'r hanes sydd tu ôl i'r ardal. Ac i bobl sy'n byw yma fel ni, hynna ydy un o'r pethau pwysica amdan yr ardal, y gwreiddiau ac yr hanes. Dwi'n gweithio fydd mwy yn gallu dod yma yn lle trino fel mwy o faes chwarae yn lle i ddysgu am ein diwylliant ac ein iaith. Dwi'n meddwl sy'n licio cysylltiad mwy efo'r cymunedau'r pentrefi o amgylch Llanberis, Llanrug, Gwaun Fawr a'r chwarel ei hun. Ond yn ôl rhai, bydd mwy o gyfleoedd i bobl ifanc yn dod yn y dyfodol, a'r nod o roi cymunedau'r fro wrth galon stori'r ardal hon.